T'as le feu la cheminée? Je trouve pas un chiffre déjà. Oui, je dirais oui. Non, Schtroumpf, nous perdons un temps. Il faut que j'aille au village, mais le Schtroumpf grognon et le Schtroumpf maladroit vont t'aider. Fais-moi avec le Schtroumpf paresseux. Il fait rouler, s'il fait trop de bruit.
Ben oui, parce que là, les grands châteaux comme ça, vraiment, c'est 7 juillet parce que les grands châteaux comme ça, on va en place. Il fait des maquettes.
artifice à Doudeville. L'artifice à Doudeville.